Mõnda aega tagasi üks armas õde küsis minu käest, et kuidas Jumal meid kõnetab, kuidas aru saada tema juhtimisest. Nii et see podcasti seeria, kuidas Jumal meid kõnetab, on reaktsioon või vastus sellele toredale küsimusele. Ma rääksin eelmises inglitest, kuidas Jumal kasutab ingleid, et meid kõnetada, mis ei ole mitte väga sagedane. Aga mis on väga sagedane viis, kuidas Jumal meid kõnetab ja iga päev on läbi tema kirjutatud sõna, piibli. Milline privileeg, et selline raamat on meie käes? Circa 1500 aasta jooksul erinevate kirjutajate poolt, circa 40 kirjutajat, kirja pandud, see sama ilmutus jätkub seal. Profeteeringud, mis on sajad aastad enne nende sündimist ette profeteeritud, mida ei oleks olnud iial võimalik teada. Jumala tarkus, mis tuleb välja sellest raamatust. Jumala ligiolu, mida võib tunda, kui seda raamatut lugeda, nagu juba vanad kirikuisad andsid tunnistust piiblist. Ja loomulikult esimestel sajanditel koguti need erinevad raamatud kokku, liideti kaanoniks pühakirjaks, selle üle palju palvetati. Seda otsus tehti nõnda tõsiselt, et see võttis rohkem kui 100 aastat aega, enne kui see eriti uus testament nõnda kokku sai pandud. Ja me usaldame, et Jumala käsi oli selle taga ja see usaldus on saanud kinnitatud läbi selle, et me oleme näinud, et Jumal on kasutanud, kinnitanud, seisnud oma sõna taga alati. Kui sul ja mul on piisavalt usku, et astuda mingi Jumala sõna kirjakoha peal usus välja, nii nagu Peetrus astus vee peale ja leidis, et sa kandis teda, oleme leidnud, et Jumala sõna on meid läbi kannud. Nii et üks viis, kuidas Jumal meid selgelt kõnetab, on oma sõna läbi. Nüüd Jumala sõna piibel on üldine. Jumala sõna kõigile võrdselt. Selles ei ole tingimata spetsiifilisi või spetsiifilist juhtimist sinu jaoks, et Mai või Anne või Tiit või Tõnu mine sinna haiglasse ja palveta seal palatis number 25 kuuendal korrusel ühe Kalle eest, kes on paremat kätt esimeses voodis ja ma tõstan ta üles haige voodist. Sükseid instruktsioone seal ei ole. Ehk teise sõnu, Jumal juhib meid veel ka vaimu läbi, väga spetsiifiliselt, me räägime sellest pisut hilje. Aga üks viis, kuidas Jumal oma sõna kaudu meid juhib, on see, et ta teeb ka teatud piiblisalmid, kirjakohad meile elavaks. Need hakkavad meid kõnetama, need saavad meie juhtiv salmideks. Ma mäletan aastat tagasi. 30 ja rohkem. Ma lugesin õpetussõnade raamatut iga hommikul ja ühel hommikul ma lugesin sealt, kuidas Salomon ütleb, et kui sa näed meest, kes oma töös on tubli, siis on ta koht kuningate, mitte alama rahva teenistuses. Ja see salm kõnetas mind. Ma kogesin, kuidas Jumala vaim läbi selle piiblisalmi ütles mulle, Janno, ma tahan, et sa distsiplineerid ennast, et sa teed teenimise, Jumala teenimise, piiblilugemise, palve, selle vaimuliku töö, millesse ma olen siin kutsunud oma täis töökohaks. Kohtle seda nagu oma töökohta. Mitte, et siis loed, kui tunne tuleb, vaid see on sinu töö. Sa ei lähe tööle ainult siis, kui sa tunned. Siis sa ei käiks väga tihti tööl, kas pole nii. Aga sa teed selle pärast, et see on su kohus. See on su privileeg. Sa oled õppinud seda armastama, sa oled õppinud seda hindama. Ja sa naudid seda tulemust, mida su töö toob. Ja samamoodi. Ja ma mäletan, kui ma selle salmi Jumalalt sain, ma ei olnud kohanud veel Ed Cole'i, ma ei olnud kohanud Peter J. Danielsi, paljusid tuntud Jumala mehi, kellega issand mind hiljem kokku viis, aga see tõutus resoneerus minu südames. Nii et Jumal pani mu südames hakata tegema tööd ja distsiplineerima ennast, valmistama ennast ette teenistuseks. Tollel ajal oli veel nõudeliit. Võimalused kuskile välja reisida olid sisulised nulli lähedased. Minu rahaline seis
võrreldes sellega, et kuskile minna või välismaale minna oli sisuliselt võimatu. Aga see salm, et kui ma kohtlen seda, mida ma teen väärikusega, annan sellele oma parima ja kes mees, kes oma töös on tubli, on valmis, on innukas, et siis Jumal paneb mind ühel päeval kuningate ette neid teenima. Ja see tuli tõeks minu elus doktor Ed Cooley näol vähemalt. Nii et see salm sai elavaks mulle. Jumal tegi selle salmi mulle isiklikuks. Ja see on see, kuidas Jumal ka oma sõna läbi võib meid juhtida spetsiifiliselt. Aga üldiselt kõik Jumala printsiivid on sinu jaoks, kui sa oled kristlane, jah ja aamen. Mis iganes tõotuse sa leiad. Kui sul on selles usku, see kuulub sulle. Usu läbi sa võtad selle vastu, et ja ma usun seda, et mind on istuma pandud taevasesse paika Kristuses Jeesuses. Ja ma usun seda, et ma suudan kõik temas, kes teeb mind vägevaks. Ja ma usun seda, et suurem on minu sees, püha vaim on suurem minu sees kui ükski jõud, mis tuleb minu vastu väljaspoolt. Usu läbi need saavad osaks sinu elust. Teise Timotuse kirjas, 3. peatükis ja salm 16, ütleb siin Paulus Timotusele, et kõik kiri, rääkides pühakirjast ehk piiblist, on Jumala vaimu poolt sisestatud, inspireeritud, Jumala poolt hingatud ja on kasulik õpetuseks, noomimiseks. Me teinekord vajame korrigeerimist, kas pole nii, tänu Jumale selle eest, et Jumala sõna on nagu kahetärane mõõk. Ja aitab meil hoida asjad balansis, lõigata ära valed asjad meie elus, tuua õiged asjad meie ellu. Ta on hea parandamiseks, juhatamiseks, nii et sealt kaudu tuleb ka juhendust, juhatust, üldised printsiibid. Käi näiteks armastuses. Sa ei pea palvetama igas situatsioonis. Jumal, kas ma peaksin seda inimest armastama? Sul on juba piiblis see selge juhtnöör tee seda. Nüüd, kui Jumal aga spetsiifiliselt sind juhib kellegi ellu ja ütleb tegele selle inimesega, siis see on loomulikult teine asi. Aga kui me küsime endalt, millisel viisil ma peaksin kui kristlane elama, siis piibel ütleb meile. Need printsiibid, need juhtnöörid on meie kõigi jaoks võrdsed, mis puudutab armastust, usku, palved, paastumisi, vaimulikus sõjapidamist, koguduses käimist, valitsetele alistumist ja need printsiibid jätkuvad seal läbi kogu pühakirja. Need on kõnetatud meile. Nagu ma ütlesin, et Jumala vaim teeb mõned kirjakohad elavaks. Ma mäletan, et selline mees nagu Bill Winston, Ameerikast üks mustanahaline jutlustaja, ja ta räägib sellest, kuidas koguja raamatust, ükskord ta luges seda koguja raamatut 10. peatükist ja salm 20 ja seal on selline salm, mis ütleb, et isegi mõttes ära sajata kuningat ja oma magamiskambris ära sajata rikast. Ja väga tark, me tihti läheme ikkagi üle sellest ja kritiseerime või räägime taga kedagi asjadest, mida me ei peaks. Ma olen seda teinud ja pidanud meelt parandama. Aga siin on see kirja koht, mida Jumal tegi elavaks sellel mehel Bill Winston. Sest taevalind viib hääle välja ja tiivuline teatab loost. Ja Jumal kasutas seda salmi osa inspireerimaks selle Jumala mehe südames, et ma tahan anda sulle lennuki. Et sa saaksid reisida, kus sa iganes vajad minna, sa pead kuskil ootama, kuniks sobiv lend on, mis iganes ma ütlen sulle teha, hüppad lennukisse ja lähed. Ta oli muidugi juba piloot. Nii et selle salmi najal taevalind viib hääle välja, et tema lennukiga lennates viib seda Jumala sõnumit välja ja teeb teda siia maani aasta 10 juba. Nii et see on, miks Jumala sõna on meie elus nõnda tähtis. Me ammutame sellest neid üldisi printsiipe, mille järgi käia. Iga printsiip piiblis, mida sa leiad, sa võid julgelt selle rakendada oma ellu. Ja asjad, mida Jumal sulle konkreetselt elavaks teeb, kõnetab sind selle läbi. See võib juhtuda
jutlustamise ajal, kui pastor kõneleb ja ühtäkki mingi osa sellest, mida ta räägib, mingi salm, lihtsalt tabab sinu nagu kahe silma vahele. Sa tead, et see on sinu salm. Ma haaran selles kinni. See võib olla seotud tervenemisega. See võib olla suhetega. See võib olla hirmust vabaks saamise osas mingi teema või salm, mis hakkab sinu sees helisema. Haara kinni sellest salmist. See on Jumala kõnetus sulle. Seisa selle sõna peal. Deklareeri seda. Usu sellesse. Tuu see palves Jumala ette ütlenud, issand, sina oled öelnud. Nõnda ja nõnda. Ja ma tahan öelda sulle, mina usun seda. Ja ma seisan sinu sõnal ja ma usun, et ma näen läbimurret. See on see, kuidas Jumal meid juhib ka oma sõna läbi, piibli läbi. Piibel on vaimustav raamat. Jumala tahe on ilmutatud selles raamatus. Ja veel kord, see on selles mõttes üldine tahe, aga tahe meie kõigi jaoks. Nüüd mõnikord Jumal juhib sind väga spetsiifiliselt konkreetse inimese juurde või konkreetset asja tegema. Ja selleks ta kasutab oma püha vaimu ja meie sisemist tunnistust, meie südames sees andes meile märku. Ja sellest me räägime järgmine kord.